Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Te un e taki abra migrasi, dati wani taki a hari fu sma fu go na a wan presi, go na a trawan, dan a de fanowdu taki Granlanti teki a sani disi seriusu èn stinga nanga orga di de na dorosei. Dati meki sma di de na ini a wroko anu di den e kari Interministeriële Coördinatie Werkgroep voor Migratie e kisi skoro fu leri sabi den difrenti fasi tapu san migratie e de. Den de nownow de e seti wan waardeketenplatform, leki fa den e kari en, dati wani taki wan orga di mus sorgu taki ala sani di e kweki nanga meki na busi boiti udu e kisi stan. Prangronman, sma di e meki sani fu tori di e prani, sma di e wroko den sani disi poti a tapu wan fasi taki a borgu kan bai en, nanga sma fu difrenti orga nanga ministeria, kon na wan fu bigin poti a fundamenti fu san un kari a fesi kba, a waardeketenplatform disi. 30 Amerikan surdati fu a South Dakota National Guard de na ini Sranan. Makandra nanga den surdati fu wi tu wiki langa den sa wroko a tapu difrenti skoro fu gi den wan moi fesi. OS Blauwgrond Mariënburg nanga OS Brokopondo sa abi wini ini a pistori disi. A proyekti disi e tyari a nen Vertical Engineering Project. A proyekti disi na wan pisi fu a stinga fu a ministeria fu Surdati Afersi fu Sranan nanga a South Dakota National Guard fu Amerikan di un kari a fesi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.